heewi tew ngaygu faale yottagol ko ɗum woni ta'at faale yottanagol waraaɓe maɓɓe ɓe Badr te ɗum kadi no huɓɓa ka ɓerɗe maɓɓe no yiite huɓɓirta ñande ɓe fokkiti Makka yahugol Uhud hay ɓerɗe maɓɓe ɗen no huɓɓi monen e faale yottanagol waranooɓe maɓɓe ɓen Badr walam yakfiha dhalika immagol ɗum yalta fow hara mo ɓeyno seydini no faala yottaade ɗum yo naali ɓe fa innama akhrajat maaha al aqaila min nisa'i quraish liyuharridna alrijala ala alqital ويضربن الحديد في نفوس الأبطال ويسلكن عزائمهم كلما غنوا أو ضروا وقلتم ɓe waɗano ɗum ɗon tun kono ɗum ɓe hikkuno ɗon ko yaltidugol e sonnaɓe wonnoɓe ka nder galleji mum ɓe ɗuuɗa yaltude arabu ɓen haari ko ɓe ɓurata mantirde debbo ko jooɗagol ka galle ko ɗum waɗi ɓe inna aqila si innama aqlu koko tongata yani ƴettugol ɓoggol tonga imma haɓɓaka koyngal fiwata yahu ma haɓɓaka dande fiwata yahu joni noon si goɗɗo innama o mari haqqille yani aqle ko haala arabu koko haɗatamo waɗɗugol hunde iññinande mande o felirte ko ɗum wiyete aqle ga joni noon aqle on ko ɗum wiyete haray koko tongata goɗɗo ko jogotomo ha satta ken ko ɗum wiyete aqle joni noon debbo wonɗo ka galle moodi mum mo yaltata jindata andaka ka yaasi ko aqila innete aqilatu fulan aqilatu fulan sa e go ɓeynata ɓe zawjatu fulan ɓenna aqilatu fulan be maana won ɗon ka galle kaari ñiiɓo ɗon ka galle kaari kamɓe debbo ñiiɓuɗo ɓuri jogade teddugal e ɗi debbo fotteteɗo ko yaha wohimo fotta jon jam mum ko aqail joni noon ɓe yaltide e rewɓe kohoɓe Quraysh ɓen ko yaltini ɓen rewtinamo heɓano wakkilora wa kana fi jumlati man kharajat ma'ahunna hindu bintu utbata zawju abi sufyan wa raytatu bintu munabbih zawju amr ibn al-as وسلافة بنت سعد ومعها زوجها طلحة وأولادها الثلاثة مسافع والجلاس وكلاب ونساء كثيرات غيرهن ومثل ونجند rewɓe hikkinoɓe yeesoɓe tawi ɓeɗo ko yeesoɓe telemma ka rewɓe hikkinoɓe yeeso ɗowti ngu kono ɗo hindu bintu utba no tawa ɓe ngu abou soufiana laamiɗo makka on saa'i ɗon ko kanko woni nene Muawiyatu bnu abi Sufyan e wiyeteɗo raytatu on ɗon ko bintu munabbih ɓeygo amru bnul as no andi on ɗon kanko naatuno ka dina e sulafatu bintu saadin himo wondi e moodi makko talhatu e ɓiɓɓe makko ɓen tato musafi e julas e kilab o jonni misal ɓeɗo rewɓe tato tawti noon rewɓe buyi kohoɓe ɓi kohoɓe e sonnaɓe kohoɓe ɓeɗo fof yaadi e maɓɓe Uhud walamma altaqa aljam'ani inda Uhud wa akhadhat naru alharbi tasta'ir qamat hindu bintu utbata wa man ma'aha min an-niswa wa waqafna khalfa as-sufuf wa akhadna bi aydihinna ad-dufuf wa ja'alna yadribna 'alayha munshidat ɓeyru fottama konu heferɓe ɓen e kono julɓe ɓen fotti Uhud yiite gere ngen huɓɓinama mana gere on fuɗɗike hindu oɗo immi kanko e rewɓe ɓe wondi ɓen ɓe dariga ɓaawo saffaji worɓe ɓen on tuma ɓe ƴetti koko ɓe tappata kon wona jimɓe tigi tigi koko tappete no wayi wa anno wetelan beɗo no hurda ɗon ko ɗum indata duf kañum mala luuro
yani no wayi tun wa o tame ko ɓe seɗirta honno wetelan teme ko ɓe seɗirta ɗum condi kon ko noon wayi kono ko guri e honno wetelan hurnira no hurnira guri no waɗana toon jankum sen ƴaykum sa tappi ɗo waɗay hito sa tappi ka hakkunde ko hito feere ka tumbo ko hito feere ko ɗum ɓe tappata ɗon joni noon fii simo faala yimude o tappa e fii no gimol ngol welira joni noon ɓe ari hiɓe tappa ɗum noon ɓe fuɗɗi yimude in tuqbilu no anik wa nafrusu namarik aw tudbiru no farik firaqo gayra wamik o wi si on fewti gere on haaɓi moƴƴa min gere on gasi min ara min hirbo on min jaɓɓo on min welnana on min weƴƴitana on eko daɗɗuɗi eko jooɗe eko awle eko soɓɓinde e mum si tawi noon on huuli on dogi awa minen fof min seeray cergal mo annduɗa yiɗa hootude ka iwiri ɗon hannde kadi on anndi noon ɗum ɗo wulnay ɓernde makko ba sa nani ɓeygu ma ni sa wakkilaki awa ala ka hewtitoya ka suudu hara on tigi be wakkilo kala mo ɓeygu mo inni a sa wakkilaki ɗo ala ka a tawata lanka galle ɗo hara on tigi be wakkilo فكان نشيدهن هذا يضرم في صدور الفرسان الحمية ويفعل في نفوس أزواجهن فعل السحر ɓiigimi ko woni yimde ɗo ari no huɓɓinde ka ɓerɗe maɓɓe kamɓe wowɓe gere ɓen no huɓɓinde yiite ngen ka ɓerɗe maɓɓe ɗum ɓiigimi ɗo kadi no naata ka wonkiji maɓɓe sansa miijoji maɓɓe ɗin no annduɗa mbilew no sansira e goɗɗo mana konngudi welɗi no suusina hula reedu no suusina hula reedu no waɗa ha guddo okka goɗɗo si mantama ha feƴƴiti ko wudduno tawa be o yaltina gokkum a woɓɓe kadi si mantama ha tawa be ɓe wakkilo ɗon ɓe mantiɓe moƴƴa tawa be ɓe wakkilo ثم وضعت المعركة أوزارها gere haɓa moƴƴa gere footoya gere wallina wa kutiba fiha النصر لقريش على المسلمين الله okki Quraysh polgal e hoore julɓe ɓen فقامت النسوة وقد استفزهن حميا همي الظفر وتفقن يجسن خلال ساحة المعركة مزغردات ɓeyɗo waali ke Quraysh fooli julɓe ɓen ɓe rewɓe immi hannde kadi welo foolugol ko ɓe fooli kon ko ɗum ɗon woni ɓe duñude hannde kadi ɓe watti yaltude yaha e nder ka wona haɓede toon ka yimɓe ɓen wara toon hara hiɓe honno wendelan hiɓe yima zagrada mi annda no mi firira ɗum e pular ɓe rew waɗi ko noon ɓe waɗirta kamɓe si ɓe weltike zagrada ko ɗum ɓennata donc si ɓe waɗi ɗum ɗon sabu weltagol ha fewno rewɓe arab si ɓe weltike ko ɗum ɓe watta on tuma ɓe naati ka julɓe ɓen wara ɗon وأخذن يمثلن بالقتلى أفظع تمثيل فبقرن البطون وسملن العيون وصلمن الآذان وجدعن الأنوف ناري دو كلوغا تفوق الريدو كو بقرة ويأتي فعل من أنكو بقرة أو تقول يتري awande few itta ko samala wiyete samala e haala arabu samala amma argol taƴanowru ko salama siko kinal ko jada'a
joni noon ɗo ɓayde ko rewɓe wona yewtede ko fa bakarna al butuna ɓe ɓaari ɓe wanti deedi ɗin ɓe tufi deedi ɗin ɓe wanti ɗi ɓe awi gite ɗen ɓe taƴi noppi ɗin ɓe taƴi kine ɗen ɓe taƴeno nooru goɗɗo ɓe ɗaɓɓa ɓoggol ɓe waɗa ɗon ɓe ɗumanno ɓe waɗa koɗol winde ko nooru kaari ndirni saa goo ɓe awa yiitere o ndigi nden ɓe yaha ɓe jindoya ɓe na ko yiitere kaari nden ni e saa e goo ko kinal ngal ɗo ɓe taƴata ɓe tufa nokku goo ɓe na hino kinal kaari ngal min waawimo seeɗen mi waawimo hino kinal makko ngal ittere mone bal inna ihdahunna lam yashfi gaydaha illa an ja'alat min al unufi wal adhani qala'ida wa khalila wa tazayyanat biha intiqaman li abiha wa akhiha wa ammiha alladhina qutilu fi badr ɗum yonaali ɓe argol wala on ɗum waɗi ha goɗɗo e maɓɓe tawi mone on yonaali sina o ƴetta ɓe kine taƴaaɗe e noppi taƴaaɗi o yuɓɓindira o waɗa koɗol o yuɓɓi goɗɗi o waɗi koɗol o yuɓɓi goɗɗi o waɗi onno wedela nga koyngal leyga yori o waɗi yori ka koyɗe makko ga o cuɗori ɗum ɗon ittugol mone fii ko baaba makko e koto makko e bappa makko warano kom ñande badre kombo wanno ɗum hinde oodi ko ñande honde watno ñalande lewru ndu shawwal ñalande mi wowli ɗon kana yawma sabt lakinna sulafata binta sa'din kana laha sha'nun gayru sha'ni atrabiha min nisa'i quraish sulafata o ɗon kanko waɗi goɗɗum hara wona ko ɗimmoɓe makko ɓe wonno wadde ko faqad kanat qalikatan muttariba tantadir an yuqbila alayha zawjuha aw ahadu abna'iha thalatha litaqifa ala akhbarihim wa tusharika an-niswata al-ukhrayati farhata an-nasr kanko hari imo maapi moƴƴa moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓen ɓe naati ka nder gerewi toon heɓe piirude toon o ala weltade taw haa ɓe arta ɓe sifanomo no feƴƴiri ko on tuma noon o tawtata ɓeya ɓe weltoda nde wootere bayda anna intidaraha qad tala abathan fa awgalat fi ardi almarakati wa ja'alat tatafahhasu wujuha alqatla fa ida biha tajidu zawjaha sari'an mudarrajan bi dima'i kono ne ɓaali wurin tawi ko wonno habbade kon hana hande kadi habbade joni yo acci habbagol o immi o yehi o naati e nder ka wonano haɓede toon tumbere ka wonano haɓede toon ka wonano piirede toon o fuɗɗi ndaarude fureji waali ɗiɗi ndaarugol yeeso oɗo ko homboni oɗo ko homboni oɗo ko homboni e nder ko ɗaɓɓitata e nder fureji ɗin kon o tawi moodi makko warama no waali no moddi ƴiiƴam fa habbat kal labu'ati al mad'ura wa ja'alat tutliqu basaraha fi kulli sawbin bahthan an awladiha musafi'in wa kilabin wal julas fama labithat an ra'atuhum mumaddadina ala sufuhi uhud amma musafi'un wa kilabun fa kana qad faraqa al haya wa amma al julasu fa wajadathu wa ma zala bihi baqiyatun min rama ɓayɗo yimodi makko warama no waali no moƴƴi ƴiiƴan o hawtori ko ngayuri ndeyri labu'a ko ngayuri ndeyri ndin ko ngayuri gorni ndi wiyete lays ma asad o immi wo ngayuri ka hulɓina ngayuri so hulɓinama nde hawtorta noon doole noon nde hawtorta noon ko noon hawtori e hoore fure moodi makko on tuma himo laƴƴa gite sengo wo sengo mo ɗaɓɓitude
ɓiɓɓe makko ɓen tato Musafi e Kilabu e Julas ne ɓaali wurin o hayni ka ɓe waali ɓe focci ka hoore fello dow o tawi Musafi e Kilabu ɓen ɗon maayi Julas o tawi haa jooni on ɗon no foofude ɓe mana wonkikin e waali taw أكبت سلافة على ابنها الذي يعالج سكرات الموت ووضعت رأسه في هجرها وجعلت تمسح الدماء عن جبينه وفمه وقد يبس الدمع في عينيها من هول الكارثة كأنه ويعني هوري بيت مكو وندو في ميد ويتمو yetti hoore makko nden o waɗi ka hoore buse makko ɗo o ƴetta hannde kadi mo moola ƴiiƴanɗan wonɗan iwrude ka tiinde makko e ka kine makko e ka hunnduko makko on saayi ɗon hari gonɗi ɗin yoori few ka gite makko sabu hakke ma ko musiba on tiiɗi e makko o yi moodi makko maayi ɓiɓɓe makko men ɗiɗoɗa maayi oɗo kadi no fii mayde hannde kadi tawi alaa ka o waɗa gonɗi yoori ثم أقبلت عليه وهي تقول من صرعك يا بني وندارم إنك هم ورما فهم أن يجيبها لكن حشرجة الموت منعته وفعل مجابة كونو في برو ميد فوفالي هدم ووود وولد فألحت عليه بالسؤال وفلتي ولندتي فقال صرعني عاصم بن ثابت وصرع أخي مسافئا ثم لفظ آخر أنفاسه هوتك وما يتدون ووي عاصم بن ثابت كون ورلا fuɗɗi tawi o wata feƴƴinde haala kan o wi kadi ko kanko wari Musafi miñan am ma koto am ko kanko kadi kono tawi o waali feƴƴide ɗon hannde kadi wonkikin sorti ka woluno ɗum o woli fi inde Asim ibn Thabit junna jununu Sulafata binti Sa'ad wa ja'alat tu'wilu wa tanshiju وأقسمت باللات والعزى ألا تهدها لوعة أو ترقع لعينيها دمعة إلا إذا ثأرت لها قريش من عاصم بن ثابت وأعطتها قهف رأسه لتشرب فيه الخمر وفيتي نون هند كدي كان سلافة واتي هند كدي همو سونكا همو ولا همو نيونچو o wondiri laata e uzza o inni o fowtotako o deƴƴinotako o deeƴata gite makko ɗen kadi accata hebbude gonɗi ha ñande o yottani Quraysh yottani mo e Asim ibn Thabit warɗo ɓiɓɓe makko ɓe o Quraysh be waramo ɓe yaha ɓe taƴa hoore makko nen ɓe joƴƴina hoore nden haa gayna ñolde sukkundu ndun iwa teewu ngun yaha lutta laalagal hoore nden ɓe ƴetta laalagal hoore Asim ibn Thabit nden ɓe adda ɓe jonnamo ɓe inna hina ɗo laalagal hoore Asim ibn Thabit o ƴetta beere o waɗa ɗon o yadira ono laalagal hoore Asim ibn Thabit nden ko naññande ɓernde makko ɓuttata fanni ɗum waɗaali ɓernde makko ɓuttata ثم نظرت لمن يأسره أو يقتله ويأتيها برأسه أن تؤتيه ما يشاء من منفس المال وإوني إجماع ووني وفدي kala nangoɗo Asim ibn Thabit ma warimo addanimo hoore makko nden o yonnemo kala ko o faala e jawdi debbo on takki ɗum ɗon o takki ɗum ɗon o fodi ɓayde o fodi ɗum ɗon o waɗi takke mana ko innugol joni ko wallahi o waɗay ɗum ɗo
فشاء خبر نذرها في قريش وجعل كل فتى من فتيان مكة يتمنى أن لو ظفر بعاصم بن ثابت وقدم رأسه لسلافة لعله يكون الفائز بجائزتها. ɓayɗo o wondi ɗum jama on nani o takkani ɗum Allah yimɓe Quraysh ɓen fof nani hande kadi sagataɓe Makka ɓen fof mo be tawi no yeli yo taw hara ko kañum waroyta Asim ma nangoyta Asim adda hoore makko nen jonna Sulafatu hara ko kanko heɓata ndi fodani ɗo sukaɓe fof hande kadi mo ɓe yeli tawi ko kañum heɓata ndi fodari wi'ani ɗo addu hunde kaari mi jonnande ko faalaɗa na limogol wolu gon no faala mi jonne ɗo on hatti ɗo aada almuslimuna ila almadinati bada uhud wa ja'alu yatadhakaruna alma'rakata wa ma kana fiha ɓayde julɓe ɓen arti Madina ɓaawo Uhud ɓe fuɗɗike yewtude no feƴƴiri e ko honɗum waɗi ɗum fa yatarahamuna ala al abtali alladina stushhidu wa yunawwihuna bilkumati alladina ablaw wa jaladu fa dhakaru fi man dhakaruhum Asim ibn Thabit wa ajibu kayfa ittafaqa lahu an yurdiya thalathata ikhwatin min baytin wahidin fi jumlati man ardahum. ɓayde ɓe jooɗike hiɓe yewtude fi Uhud ɓe fof maɓɓe hiɓe yurmina fi waraɓen ka julɓe Uhud shahidinaɓen Uhud ɓe kadi ɓe fillito wakkilare ko yimɓe ɓen wakkili kon nden ñande he kaari waɗi nden ñande kaari waɗi nden ñande kaari wakkilike nden ñande ɓe sifo ɓe sifi e nder ko ɓe sifoto kon wakkilinoɓe nden ñande Asim ibn Thabit ɓe fof maɓɓe ɓe ngalɗi ko honno kanko o wawiri warirde nene gootoɓe tato jeeyaɓe e suudu woturu e nder ɓe o wari ɓen mana ɓeeɗa tato noon ko kanko wari ɓe fa qala qailu minhum wa hal fi dhalika min ajab goɗɗo minen ɗum ngalɗinimen honno o wawita warde tato tuma wonɗe yewtude ɗo a famata ko honɗum ngalɗini ɓe mana ɓeɗo tato mo ɓe wakkilotako yo koto mum ware ma miñam mum ware o sorta soɓe makko on fof wata fiyo miñam makko wata hewte ma wata koto makko hewte ɓeɗo tato soɓeɓe maɓɓe ɗin tati soɓeji tati fewtiyade goto ko ɗum famoto ɓeɗo tato haysi wona fi ko Quraysh yaltuno ko kono ɓayɓe andi joni ɓe fokkitani jano on ɓe aɗi ɗo ɓe jaɓata koto maɓɓe hewte siko toso kon fokkitana janɗuɓe ɓe ɗiɗo jaɓata on ɗon hewte siko hakkunejo on jano on e toso kon jaɓata o hewte jonno honno kanko o wakkili foolirde wawiri foolirde ɓeɗo tato nde wotere yani ko ɗum ɗo woni ko ngalɗini kon eyi wona fi wonnema waɗi ɓe koɓe tatono mo ɓe maɓɓe no dari aaden koto musiɗan o hewtatake koye nder ɗum o waɗi ɓe tatonon goɗɗinne ko honɗum ngalɗinta on fi ɗum afala tadkuruna rasulallahi salawatullahi alayhi hina sa'lana qubayla badr kayfa tuqatilun فقام له عاصم بن ثابت وأخذ قوسه بيده وقال إذا كان القوم قريبا مني 100 ذراع كان الرمي بالسهام goɗɗo wo ko honɗum ngalɗinta on fiino o haɓirta noon on anditali ko nulaɗo maako no feendo Badre ɓe landino en ko honno haɓirten Asimu immi wi o ƴetti dagawal makko ngal e laañal ngal o wi si tawi minen woɗɗodiri hakkunde amen ko sogone temedere woni hakkunde amen ko ngal dagawal min hutorta fa ida danaw hatta tanalahum rimahu kanat almudaasatu ila an tataqassafa rimahu on noon si ɓe ɓadike ha tawi mbangu ɗum ɗo no juuti ɓuri kaafa tawi ko ɗum ɗon hannde kadi gollitirte min gollitira e ɗum ɗon haa ɗe fof ɗe tuɗo fa ida taqassafat rimahu wada'naha wa akhadna suyufa wa kanat almujalada fa qala alayhi salatu wassalam hakada alharb man qatala falyuqatil kama yuqatilu Asim si ɓe woɗɗi koya fampo si ɓe ɓaɗi ko yata métre ma métre ɗiɗi no hakkunde moɗon
ko mbangu ɗe laañi duy ko no wayi ɗe ko imamu ɓen jogoto ɗo ɓe hutubira ɗum hari ko aala guere wona aala on ɗumen tela waajur ɗum on ɗum hari goɗɗo no woodi wawɗo jogade ngal ɗon o waɗa goɗɗo hara ko 3 métre ma 4 métre on hakkude maɓɓe si tawi ko métre temedere ma métre 50 on ɗuma ko daga si tawi noon ko métre 4 métre 3 ɗum hannde kadi ko ngal ɗon si tawi noon hannde kadi hay métre ala hakkude mon ko kaafa kan o wi minen ko noon min haɓirta no laaɗo inna hey gere ko ni mo waɗa e gere on yo waɗirno asimu woni wiiri ɗo ni lam yamdi gayru qalilin ala uhud hatta intadaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 6 min kirami sahabati liba'thin min bu'uthihi wa ammara alayhim asim ibn thabit ɓayru uhud feƴƴi lebbi 6 ɓaawo mum nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam immini sahabaɓe maɓɓe tedduɓe ɓe immini ɓe yahugol nokku goo ton inneten ɗo kon joni mission ɓe immini ɓe yoɓe yahu nokku goo ton ɗe ɓe inni are noon kamɓe 6 ɗo ko Asim ibn Sabit woni amiru maɓɓe on فمضى النفر الأخيار لإنفاذ ما أمرهم به النبي عليه الصلاة والسلام وفيما هم في بعد الطريق بين أصفان ومكة علمت بهم جماعة من هذيل فهبوا نهوهم مسرعين وأحاطوا بهم إحاطة القيد بالعنق بفكدي كبي إمناتهم بيها كلاول حقنا نكو كويت أصفان مكة جمع قبيلة هذيل نني في مأبه بإمي بيهي بهوره بهوجي بأري بهندي به نعندو دا جاو نهندي را جون دان جونغو ما نعندو دا بقول دويرغول نو هندي را دان فامتشق عاصم ومن معه سيوفهم وهموا بمنازلة المطبقين عليهم بهوتي بصورتي كافة جماع بدين في درتقل بأرب هندتبه فقال لهم الهذليون إنكم لا قبل لكم بنا وإننا أصحاب هذه الديار وجمعنا كثير غفير وجمعكم قليل ضئيل ɓayɗo ɓe ƴetti kafaje ɗen fi dartagol ɓeya husaliyankoɓe inni hey onon ɗo oto miijo on wawata men la qibala lakum bina on wawata men ko minen hoɗi e ndi leydi ɗo miɗen ɗuuɗi onon lehi ɗon fanɗi ala ko on jeetata ɗo wawata haɓde yimɓe leydi yimɓe leyndin ɗo fof onon ɗo jeetata o wawata ثم إننا ورب الكعبة لا نريد بكم شرا إذا استسلمتم لنا ولكم على ذلك عهد الله وميثاقه بين ورين من بيبي يتو من وندري جون سودو كابانو من أن يناكي أنكو بوني من وطا أنكو بوني سي أن دارتاكي من so jebbilike on jonniti men hoore mon mi watta on hay fus min jonni on ahadi فجعل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر بعضهم إلى بعض كأنهم يتشاورون فيما يصنعون كم بدون جيغو بنداري ديري وسيبه فيو جوداي وني فالتفت عاصم إلى أصحابه وقال أما أنا فلا أنزل في ذمة مشرك ثم تذكر نذل سلافة الذي نظرته وجرد سيفه وهو يقول اللهم إني أحمي لدينك وأدافع عنه فاحمي لحمي وعظمي ولا تظفر بهما أحدا من أعداء الله طيب دي سني رون إني أحمى لدينك
ko ahmi wonata hama yahmi hama yahmi min alhimaya mana difa yudafi ahma o wata wonde sina hara ko afalu tafdil ɗole ko fiil idan asimu ndaari ɗimmoɓe makko ɓe inni min on min mi ala jaɓude wongol e ley konngol sirkanɗo allah innugol yomi hoolo o ɗo mi wona e ley koyɗe makko mi wakkilaki o anditi sulafatu o no fodu no goɗɗum o ƴetti kafa makko kan o wi allah ko fii dina ma kam mi yalti hiwugol ko fii dina ma kam woni dandude allah mi torikima dandu ɓanndu anndun e ƴiye anɗen wata goɗɗo hewtuɗe e ayɓe allah ɓen wata goɗɗo e ayɓe allah ɓen hewtu ɓanndu anndun e ƴiye anɗen ثم كر على الهذليين وتبعه اثنان من أصحابه هما مرثد الغنوي وخالد الليثي وظلوا يقاتلون حتى صرعوا واحدا بعد آخر وفكتي هبو قلبهم مرثد الغنوي on jokkimo خالد الليثي kadi jokkimo woni ɓe tato andi joni ɓe sendiki ɓe woni pecce ɗiɗi tato kañum suɓiki haɓugol ngol ha maaya ɓe yeehi ɓe haɓide maɓɓe ha ɓe wari ɓe gooto gooto ɓe wayri ɓe gooto gooto wa amma annafaru thalathatu al-akharuna min sahabati ar-rasul alayhi salatu wassalam wa hum abdullah ibn tariq wa zaid ibn duthna aw duthunna wa khubayb ibn adi faqad istaslamu li asirihim فما لبث الهذليون أن غدروا بهم شر غدرة بيتات لتبدا كعبد الله بن طارق زيد بن دثنة وخبيب بن عدي إن كان جوني بجبلك يبيا نانغوبه كانوا بيني بوادتا به هنا جوني بجبلك بعلا درتا ده بنانغي كانوا هذليون أن جامفي بجامفا بركا بند جنفا لم يكن الهذليون في بعد الأمر يعلمون أن عاصم بن ثابت هو أحد قتلاهم غير فين بورتهم بأنه كان كون عاصم بن ثابت فلما عرفوا ذلك فرحوا به أشد الفرح ومنوا أنفسهم بجزيل العطاء بأنهم بأنه يوندما كانكو بويلتي فتا ɓe yeli yo taw hata ko kamɓe heɓata ndi fodare ko sulafatu foti ɗo wala garwa felore ala alam takun sulafatu bintu sa'adin qad nadarat in hiya dhafirat bi asim ibn thabit an tashrab fi qahfi ra'si al-khamra alam takun qad ja'alat liman ya'tiha bihi hayyan aw mayitan ma yasha'u min al-mal ɓe felnaki sabu hiɗen andi o sulafatu o fodino wondema be o yara beere ka laalagal hoore asim goo o okkora adduɗo laalagal hoore makko nen kala ko on tigi faala joni noon nanɗo ɗum wohre no welti asimu maayi joni heɓugol laalagal hoore makko nen koko newi ko tawno o maayali mettuno fi kono ɓayɗo maayi joni weeli fi hande kadi koɓe wakkilo ɓe yaha ɓe taƴa hoore nden ɓe adda لم يمضي على مصر آثم بن ثابت بضع ساعات حتى علمت قريش بمقتله غير ورامة نيبو سيرة قريش أني ورامة فقد كانت هذيل تقيم قريبا من مكة هذيل حرب وطندرا مكة أصفان مكة وطندرا فأرسل زعماء قريش رسولا من عندهم إلى قتلة عاصم يطلبون منهم رأسه قريش إمني كسان هذيل ɓe nuli goɗɗo yo yahu awa meɗen faala hoore asimu nden li yudfi'u biha gullata sulafata binti sa'adin wa yubirru qasamaha wa yukhaffifu ba'da ahzaniha ala awladiha thalathati alladhina sara'ahum asimun bi yadi ko ɓe wonno waɗirde ɗum ko ɓe hoynan debbo on ɓe ɗannina seytane wonɗon ka ɓernde makko e sunnu wonɗon ka e fii ko ɓiɓɓe makko ɓen wara kon
وحملوا الرسول مالا وفيرا وأمروه أن يبذله للهذليين بسخاء لقاء رأس عاصم بجن مبنول أن جود هيوندي يمريمو يو جن جود نين هوري نوديري في مانا يوبير في يو هندو فالاكو andi faalaɗo hendade goɗɗum ko inna yo yoɓo wo o yoɓe ɓe wasimo ɗum qama alhudhalijuna ila jasadi asim ibni thabitin liyafsilu anhu ra'sa on tuma ɓayre oɗo yettini ɓe ari ɓe inni mahin tawen fure makko on taƴen hoore nde jonnen ɓe fa fuji'u bi asrabi nahli wa jama'ati zanabiri qad hattat alayh wa ahatat bihi min kulli janib ɓe juhi ɓe ɓayre ɓe hewti ka fure on ɓey tawi ko lunkarde ñaaki e pirin no huttiti fure Asim ibn Sabit on piw ñaaki e pirin zanbour ko pirin zanabir ko jam'u الزنابير حشرة كالنهل غير أنها لا تنتج العسل معناها كبيرين فكانوا كلما راموا الاقتراب من جثته طارت في وجوههم ولدغتهم في عيونهم وجباههم وكل موضع في أجسادهم وزادتهم عنه ثم كلام فعلا أرض بدو نياكي إن إمو ينا مبه فيدا به كجيش مبه كجيت مبه كلا كنياكي دي واهيوتي دون إبالي مبه دين دي فيدا به دي ردي به فلما يئسوا من الوصول إليه بعد أن حاولوا ذلك الكرة تلك الكرة قال بعضهم لبعض دعوه حتى يجن عليه الليل فإن الزنابير إذا حل الظلام جلت عنه وخلته لكم ثم جلسوا ينتظرون غير بعيد قد به habbe jooɗoɗen fotoɗen ha niɓɓa ha jemmina si niɓɓi jemmini hande kadi ñaakiɗin ɗi immoto ɗi yaha hettenmo waɗen ko faalaɗen kon ɓe jooɗi ɓe habbi lakinnahu ma kada yansarimu nnaharu wa yukbilu llaylu hatta talabbadat as-sama'u bilghuyumi alkathifati dukun niɓɓaali tawi yaasi on fof niɓɓiti waɗi duule niɓɓiti duule tekkuɗe wa arada al jawu wa asbad hande kadi yaasi on fuɗɗi maƴƴude parñite ɗen fetta wan hamara al mataru inhimaran lam yashhad lahu al muammaruna mathilan mundu wujidu ala tilka al ard ndiyan saaƴi ɗan tiiɗi ha mawɓe marɓe duuɓi ɓen e nokkure nden ɓe inni gila ɓe fuɗɗi manitade ndiyan waɗa ɗan ɗo saaƴali e nde nokkure ɗo ha hande wa sar'ana ma salat ash-shi'abu wamtala'at al-bitahu wa ghumirat al-awdiya si ndiyan saaƴi ɗon andi ko woni ko nga hoore pelle fof jippoto ila waɗa waamiji waɗa jooli jooli ila waɗa waameji ka woni ndele ɗen fof ndiyan ɗan humbita ka woni pelle ɗen fof ɗan ila ɗan waɗa canɗi waktasaha al mintaqa saylun ka sayli al arim hande kadi ndiyan ɗan waɗi ilol marngol doole mana sikkay ko jurde hakke ma ko ndiyan ɗan ɓuuyi falamman balaja subhu قامت هذيل تبحث عن جسد آسم في كل مكان فلم تقف له على أثر ويتوغول بيمبي هذيل أري ɗaɓɓitugol fure آسم on ɓe yiyaali hay e nokko ɓe ɗaɓɓiti ha tawi Allah naɓi fure on few Allah naɓi fure makko on few ذلك أن السيل أخذه بعيدا بعيدا ومضى به إلى حيث لا يعلمون sabu waame on ari ƴetti fure o naɓi mo ka woɗɗi naɓi mo haa ka ɓe wata andoyde honto woni falaqad istajaba allahu jalla wa azza da'wata asim ibni thabit fahama jasadahu الطاهر من أن يمثل به وصان رأسه الكريمة من أن يشرب في قهفها الخمر
ولم يجعل للمشركين على المؤمنين سبيلا كدون الله جابنني عاصم دعاء كو دعينوكم الله ريني باندو makko dum fi watandu jiibe watabe jiibu bandu makko dum be tajitandu Allah reeni hoore makko ne wotande taje nde hutte beere yare kalalagal hoore makko Allah newnani mum ko Allah wi kon o wadanta hefebe ben e hoore julbe ben laawol bi maana dole do en yewti fi uhdi laabi buy do ko goto e tawanobe uhdi ben ko wadno kon uhud goto ko wadno kon ko dum do wona darede joni uhud eden andi o wiido joni ko Qurayshiyan ko ben fuuli ko non wolorta kono en yewtino do laabi buy innudem be foolano ko woni julbe ben tampina no moƴƴa ko woni foolugol e gere an fooludo on fewja e hoore be fooluda ben e mum yani ko non nete foolugol e gere an fooludo on be fewja e hoore foolaabe ben e misal ɓayre julɓe ɓen fooli Badr ɓe nanguno woɓɓe ɓe naɓori ɓe ɓe ittini ɓe jawdi si ɓe akkitire mana kamɓe sari fooluɓe ɓe gollitira nden ñande amma no wigol ɗo joni heefere ɓe Quraysh ɓe gañike Uhudi ɓe mana julɓe ɓe lordike lorra moolanaɗo kono heefeɓe ɓe wawano wadde sariya ko fooluɗo waɗata kon e hoore foolaɗo gogo ɓe nangali julɗo hay goto ɓe naɓori ɗiɗi ko kamɓe dogi acci ɗon julɓe ɓen wona julɓe ɓen dogi yehi Madina ɓe raɗiɓe ɓe jokkiriɓe julɓe ɓen dogali hooti Madina sina seeɗaɓe Allah yaafiɓe kono nulaɗo e sahabaɓe luttuɓen ko ɗon ɓe luttuno ɓe woni ɗon kadi ha ɓe surri waranoɓe fof no andi noon jasugol ka yahuɗen yiwɗen ɗon fii heɓugol fureji ko yahata 400 e woɓɓe defte tariha ɗen fof ko windi ko 70 kono tefama ha tawi no ɓuuri 70 wara ɗum jasugol ka ɓeɗo fof surre imme hoote andi tan on no juuti mana julɓe ɓe fewno ɓe waɗata ɗum noon hari ɓe huula hay hunde par ce que ayɓe maɓɓe ɓen yehi ɓeeɗa ko wino hey en waɗiɗo feere bonde Quraysh en ɓayde ɓe yehi ha ɓe moytuke waɗiɗo feere bonde en barminiɓe ha ɓe lo'i kono en lannali fi maɓɓe mahi yeltitoɗen feewno kaɓe wowɗen ɓe ɗo gaynitoɗen fi maɓɓe few goɗɗo inni he yo gandi ko watten jaɓen ko heɓuɗen ɗo hooten sen yiltitike ɗo haɗay ko honno ko ngayuri barminandi wonɗen tawoyde julɓe ɓe mettiɓe ha ko ɓe ɗimmoɓe maɓɓe waɗa kon se yehoyɗo e goto men artata mahin hooten ɓe hooti ɓe mana go'o ɓe nangali julɗo hay goto ɓe naɓori ɗiɗi julɓe ɓen dogali tati ko kamɓe dogi yalti yehi hooti bi maana ɗo e innetaɓe heeɓi polgal ko inneten ɓe heeɓi doole e hoore ɓe aɓe ɓe lorra tiiɗuɗo kono ɓe innetaɓe gañike guere o kenɗiɗen ɗiɗo mayirama ko julɓe ɓe ɓuura warede ko gonga ko kamɓe ɓuura soñjede ko nulaɗo barminama ñiire maɓɓe tolama yani sengo ɓe barminama ka dow yitere ɗiɗo piiji fof waɗi kono ɓe wawano heɓude ko innete kon polgal newnanal ngal ɓe yoɓe fewju e hoore ɓe wawi ɓen ko ɗum inneten ɓe wawano tigi ko ɓe lorruno noon lorda on tiiɗi e yii wakkilare ko ɓe wakkilino kon feendo Badr ene wakkilare ko ɓe wakkili kon feendo Uhud kono to e to wonali gotum joni noon hay Uhud ɗo tigi ɓe wakkilike moƴƴa ayi Asimu tun kanko o wari tato ma nayo tatoɓe nda ɓeɗo qiri tigi wondema ko kanko waɗi ɓe
andi julɓe ɓe wakkilike moƴƴa Quraysh kadi waranama buy ɓayde ɗum ɗo feƴƴi nulaaɗo sallallah alih w sallam yimɓe ɓen ka fulawaari ka woɗɗi ɓe ɓareno ɓena nulaaɗo jama men o fof no faala natude ka diina joni mbiɗen faala ya imminan men yimɓe ara ko janna men waɗana men ɗum ɗo e ɗum ɗo woɓɓe nula woɓɓe ara ko e nder ɗum nulaaɗo woni imminde yimɓe buy ɗo on ko jeegoɓe immini no woodi sahi ka ɓe imminno 90 ɓenɗo kadi fof waroya ko ɗum addi hari hannde kadi joni nulaaɗo wata jooɗade Madina ɗon habbo ɓe waɗira sahaba maɓɓe goto e ɗiɗo e tato ka seraji te hannde kadi ɓe ɓe immina konuji ko ya haɓoya ɗin seraji ɗon fof hannde kadi hata goɗɗo susta memude julɗo ɗo ɓe janfi ɓe Hubaybu no adi no gasa en janngo e kissa fi makko kanko ɓe naɓnomo Makka ɓe yeeyitimo e joggu himo warno goɗɗo kanko kadi ɓe hendimo ɓe warimo kissa on no juuti ko hollugol tum wondema sahabaɓen hari o yii cuucal no woodi koɓe jeego dartagol yimɓe leydi wona hoɗo fayda ko yimɓe leydi ɓeeɗa tato ɓe inni heewi tigi tigi ɗo e keefeero jiiɓude lan miɗo wakkili mayde nde wootere miɗo wakkili mayde nde wootere e maayi kanko o tori Allah himo reenude diina Allah kañum Allah reenamo ɓanndu makko no anndi ko ɗum ɗo e yewta e toujours jama men on piijigoo ɓe yiyay kono ɓe annda sabu on nder ko honno waɗi hari taalibaɓe ɓuyi karamakoɓe ɓuyi waliyaɓe ɓuyi ka meeɗen hiɓe du'a maɓɓe no jaabo yimɓe ɓe si jikkiɓe du'a si ɓe du'i ke jaaboto ko goɗɗum hari goɗɗum no nder toon hari ɓe yanganade Allah subahanahu wa taala ɓe yanganade diina Allah kan joni noon ɓayru hiɓe yanganade diina Allah kan kamɓe kadi si Allah ɓe fewti Allah ɓe toriki ɓe haaju Allah huntina haaju on joni noon enen ɗen sikkude ha joni ɗum no lutti ɗum lutta ɗum ko wona ko ronete wona ko ronete min joni simi immike mi yanganike diina Allah kan hoore ko laaɓi fof mi jangi mi janga simi toriki Allah Allah jaɓana elan saabu komi woni yanganade diina kanko yo wonira e gandal joni noon ko ɗum woni a sikkude noon joni fi an tun hiɗa jangi ko diina Allah kan fawtima mana ko diina Allah kan ronditike ma ko saabu diina ka Allah kan wonɗa heɓirde ko wona heɓde ko fof e teddule ɗen ko saabu diina Allah kan wonɗa heɓirde gueɓe ko saabu diina Allah kan woni piiji ɗin fof wonɗa heɓirde ɗum mana joni ko aw woni naftorde diina kan wona diina kan wonma naftorde joni noon an noon sikka an e oɗa wonnoɗo yanganade diina kan ala heɓude gueɓal hay fof si landaki hay hunde o fota on wata fotude a tawayno gorko no immi no dari no kañum tun no dari no janna hoɗo fof ma silmina hoɗo fof ma eto daro inna hunde kaari waɗata ɗo ko boni o daro kanko tun ha ɗum ɗon tabita ɓenɗon on an siɓe fewti Allah ko diina Allah kan ɓe woni waɗande joni no ɓayde ɓe waɗani diina Allah kan Allah kan en kadi hersintaɓe siɓe inni Allah hunde kaari mi tori jama hunde kaari Allah jaɓanaɓe ko ɗo duwaɗen andutude joni oɗo wi Allah miɗo reenude diina ma kan ko fi diina ma kan yaltinɗan ɗon ko fi diina ma kan addilan ɗo joni miɗo reenude diina ma kan min kadi renanam ɓandu an ɗum o yoɓi coggu ka yoɓali o yoɓi o yoɓi coggu ngon joni saabu ko wakkili o haaɓi hefer ɓen gon ko ɗum ɗo woni ko waɗata kon kanko ɓayru o maayi o gayni te hay fus ko wawi wadde hande Allah inna aɓayde ko min waɗanɗa min kadi ɓandu ma ndu mematake kefeero jiiɓatama Allah subahanahu wa taala addi ñaaki ko aynamo ñalarma addi ndiyan ko yoolamo jemma hara goɗɗo memali mum koye faamu ɗum misal on haysi ɓaɗodira mano ɗumanni kono ko gootu noon komi faala wiwde gam kono wonɗa yangorande diina kan noon ko noon ɓurɗa ɓadorde Allah subahanahu wa taala ko ɗon kadi ɓuura jikkede wondema sa landike Allah goɗɗum o jabane ɗo darotoɗen hada wa sallllahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin